Ang DCGB aktibong miyembro yan kan KBP ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, Philippine Standard Time hali sa Pag-asa, alas 5:02 nin pagkahapon. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kang News Base, Mega Force Patrol asin ka na Technical Department. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez sa DZGB. Mga bareta ngunyan para sa aga. GB Garantisadong Bareta. Enot sa Italias kan bareta sa lado lokal. Nasa linya ang Mega Force Patrol. Si Chief Jimmy nasa linya. Chief Jimmy, marhay na hapon. Please go ahead na. Chief Jimmy. Kaninong linya yung pwede tabi? Babalikan taan linya ni Chief Jimmy na salita. Duman muna kitaman sa Premier Distrito Kanalbay. Kay kumpadreng Jomar Bian. Pading Jomar, marhay na hapon. Go ahead na. Salamat Pading Pio, maray na hapon sa mga parantabay. Ipig forward na para sa second reading ang sarong ordinansa digdi sa Siyudad kan Tabaco na may katuyuhan na mapamaray ang serbisyo kan lambang opisina kang City Hall. Ini ang ordinansa na nag-establisar ni client evaluation and feedback mechanism sa lambang departamento o opisina sa Siyudad. Susog kay Kagawad o din Bilangil Barces sa ginibong committee meeting kan laws and ordinances sa Ways and Means na pagurulayan na ninda kung paano bilugon ang ordinansang ini na may katuyuhan na makakuha ng feedback o mga komentaryo hali sa mga pinagserbihan na kliyente kan syudad tangani na mapagadalan asin mapakaray ang serbisyo. Dayman obligado ang kada saro na maserbihan kan syudad na magtauning komento pero piging ka-rage na ang mga ini iyuan magtauning feedback para mapakaray ang serbisyo sa ginibong pag-urolay kasubago pero sana pag-urolayan ang posibilidad na paggamit ng QR code para sa pagtaukan feedback asin sisiguro daw man na magkakaigwan ng data privacy para dahil mga lugar kung ang mga pagtataon ng feedback kontra sa mga nariparo nindang tala na padalagan kan mga opisina kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Diretso kita kan istorya kan mga bareta sa lado lokal. Beltadahan taan linya ni Chief Jimmy. Chief Jim, marhay na hapon. Go ahead na. Napailanakan kamaligpin sa lindong ni Chief of Police Major Carlo D. Ang 36 anyos na suspect sa pagtulak ni sa Cebu. Kung matatandaan, inoperate ini sa Barangay Suwa bilang point of transaction entry kan poser buyer asin drug poser sa good na nasilaod ini kan mga operatiba sobra 2.6 milyones pesos ang total na kantidad kan 4 na bulto
ni napigtutubudan na pinagbabawal na bulong kung sa embasado sa follow-up kan DCGB News kay Kamalig Chief of Police Police Major Lee nasa angatan ninda ininin kaso violation of Section 5 and Section 11 kan Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa ngunya na sa Prosecutor's Office na ini mantang ang suspect nagalat kung sa inarti si branch o sala asin na sisay na huwes ang makapot kan kaso depende sa resulta kan raffle kan isidangat na kaso kontra sa akusado. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Diretso ang dalagan kan istorya sa lado lokal. Nasa linya pa ang Mega Force Patrol si kumpadre ng Alar Mario. Padingal, maray na hapon. Please go ahead na. Diretso ng papangaranan na Ibalong Park ang dating People's Park sa Barangay Puro, Legazpi City. Iyan ang rekomendasyon kan Committee on Tourism ni City Councilor Alan Ranyola sa iyang committee report ngayon na hapon pagkatapos na nagpapod naman in committee meeting asin day man in kontra sa siring na ideya. Matatandaan ang People's Park, dating dagat, dinevelop panahon ni former President Gloria Macapagal Arroyo sa tabang ni former Congressman Saldico. Asin pigagawan pa kan city government, provincial government ang dagos ng pagdevelop kani o an ownership kani. Alagad ko yan, diretso na ining na-develop panahon ni former Mayor Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Asin ko niya big padagos na sa torno man ni Mayor Isiam Ismail sa committee meeting ni Ranyola sa Committee on Tourism dahil manin kontradigdi kaya imbis na People's Park ibo na ining Ibalong Park in honra sa Epiko kan Ibalong. Alar Mario, DCGP. Thank you so much, kumpadreng Al. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, hinagad ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa mga lokal na gobyerno na pakaskason ang pagtindog nin mga classrooms mantang siniguro ang kalidad kan mga ini. Naging testigo ang presidente sa pagpirma kan kasunduan entre kan Departamento de Edukasyon o kay Edukasyon pati naman mga opisyales kan siyudad para sa nationwide classroom building program. Ngayon magtatalaan kan mga trabaho sa konstruksyon, pag-irahay asin pamamahala nin proyekto sa mga LGU. Sa irarom kang nationwide classroom building program, itatagama ang halos 10 bilyones de pesos para sa sobra sa 4,000 na classrooms, dagdag pa ang 1,700 na classroom na minamontar nin halos 6 bilyones de pesos. Sigun sa presidente, sobra sa 144,000 na classrooms pa ang kaipuhan sa bilog na nasyon. Kung kulangon ang classroom, piot ang klase, mas magabat na magturo ang mga paratukdo. Sinabi man niya na ang makusog na monitoring as in reporting kan mga LGU para masiguro ang progreso asin kalidad. Ang lakdang parte kan mahiwas na programa tangan nga pakarayang edukasyon sa Pilipinas. Daing partisipasyon ang Malacanang sa mga aktibidades kan EDSA People Power Anniversary dahilan ta magiging busy sa aga si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Iniya ni pinahayag ni Palas Press Officer Abogada Claire Castro matapos mahapot kung ano ang magiging partisipasyon kan gobyerno sa EDSA People Power Anniversary. Sigun kay Castro, may mga private meetings ang presidente sa Malacanang kung saan kaibanan ang Presidential Communications Office sa saro sa mga meetings kaini. Dagdag pa ni Castro na daing koneksyon sa aktibidad sa EDSA event ang mga nakalinyang meeting kang presidente. Sinabi pa ni Castro na busy ang presidente sa mga preparasyon kan ASEAN Summit asin saro ini sa mga paghururunan sa aga. Sinabi pa kaini na daipan ng abiso sa iya kung mapaluwas ning mensahe si Marcos katakod sa EDSA People Power Anniversary.
Mientras tanto nagdistansya si DPWH Secretary Vince Dizon sa mga espekulasyon manungod sa posibleng tandem ninda ni dating Vice Presidente asin Naga City Mayor Leni Robredo sa nagadang-adang na 2028 elections. Kasunod inikan pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kasabay si Dizon sa Naga City kan Sabado para sa paglansar kan Oplan Kontrabaha Program. Sinabi ni Dizon na dahil siya ipag-imbuelto sa hororon politika dahilan ta nagtatrabaho sana siya. Enot naman na pinaglinaw ni Marcos asin Robredo na dahil hindi pinaghurunan ang politika sa indang paghilingan asin nakatutok sana sa pagtatrabaho. Dahil pa maikonsidera ni Robredo ang pagdalagan sa masunod na eleksyon asin nakatutok sana sa sayang responsibilidad bilang alkalde kan syudad ni Naga. Ipinahayag man kan Malacañang na ang politika dahil na paghururunan asin bako ini prioridad ni Marcos maging sina Robredo asin Dizon. Sinaangatanin kaso kan Department of Interior and Local Government ang tracing opisyal kan Bureau of Fire Protection dahil sa korupsyon sa recruitment asin irregularidad sa inspeksyon. Sigun sa DILG, apat na dating senior officials kan BFP Region 8 ang sinaangatanin kaso asin ipinasairarom sa 90 dias na preventive suspension dahil sa pinagapod na slot for sale scheme kan Fire Officer 1 recruitment kan taon 2025. Basado sa informasyon, pinabayad ang mga aplikante nin 400,000 sagkod 800,000 de pesos. Tanganing masiguro na makalaog sinda sa lista na magiging miyembro kan BFP. Anuman na opisyal kan BFP Region 10 ang sinaangatanin kaso dahil sa recruitment irregularities kasabay ng pag-aprobar kan aplikante. Nabakong kompleto ang medical, physical asin dental clearance pati na ang bako matanos na pagkapaluwas kan resulta kan eksaminasyon. Sa Region 1, sarong fire officer man ang kinasuhan dahilan sa pagsingil ning 90 pesos kabalyo nin recruitment slot asin presente man na nasa 90 dias na preventive suspension. Mientras tanto sa Region 4A, duwang personalis man ang sinaangatanin kaso katakod kan irregularidad sa fire safety inspection practices kasabay na ang pagbalgar sa inspection protocols. Sigun sa DILG, maabot na sa 40 reklamo ang naresibikan sa indang task force na nangingenot sa investigasyon sa BFP kung saan 21 sa mga ini ang ipinasa na sa Criminal Investigation and Detection Group para sa investigasyon asin case build-up. Mabueltan detalyas kan mga bareta pakalis kan nagkapirang pagiromdom. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ayun no, si Jopit na torpe dati, may ka-holding hands na ngayon. Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na!
Diretso kan mga bareta sa lado nasyonal, 2 beses na nadismayo si dating Presidente Rodrigo Duterte mantang nasa detention kan International Criminal Court. Sigun kay Lead Counsel Nicholas Kaufman na nakaka-eksperyensya si Duterte nin seryosong short-term memory loss mantang nagpupun ang proseso para aramon kung mahampang siya sa trial in connection sa crimes against humanity. Sinabi ni Kaufman na mentally aware pa si Duterte pag-abot sa mga nangyayari kan enot pero maluya na ang salud. Katakod kay ni dapat ma-handle nin marhay ang kondisyon kan dating presidente na may respeto asin pag-iingat. Sa may relasyon pang bareta, inumaw kan defense team hale sa Pilipinas ang naging pagkapot kang lead counsel ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa ICC na si Nicholas Kaufman. Sigun kay abogado Alfredo Lim Jr., malinaw ang mga argumentos ni Kaufman asin namatean ang sa iyang sinseridad asin pagiging onesto sa mga pahayag may kinaaraman sa dating presidente. Para kay Lim, ini ang importante sa kaso ni Duterte, tanganing maaraman kan ICC na inosente ang inakusaran sa magabat na aligasyones in connection sa crimes against humanity. Mentras para kay dating Chief Presidential Legal Counsel Abogado Salvador Panelo, tiwala sindang makusog ang laban ni Duterte dahil pamumulitika ini kan mga kalaban kan dating presidente. Sa may relasyon pang bareta, piglinaw ni dating Presidential Legal Counsel na si Abogado Salvador Panelo na nagpasiring siya sa The Hague, Netherlands tanganing suportaran si dating Presidente Rodrigo Duterte asin bako bilang miyembro kan defense team kaini sa International Criminal Court. Sinabi ni Panelo na amigo niya na pinagkukonsiderar si dating presidente kaya gusto niyang magtaonin moral support bago ang pagdangog kan korte may kinaaraman sa kumpirmasyon kan mga kaso kontra kay Duterte. Sigun kay Panelo, enot siyang nagpasiring sa The Hague kasabay ng ibang mga suportadores na daining koordinasyon bilang parte kan sarong defense group. Nabilog ang formal na legal team pagkatapos. Kasabay sa All Filipino Legal Team ni Duterte, nananotaran sa confirmation hearing sinda Abogado Salvador Media Aldea, Martin Delgra III, Silvestre Bello III, Alfredo Lim Jr. asin Cesar Dulay. Tiglinaw naman ni Panelo na dai niya nakatrabaho o nakauron ang lead counsel na si Attorney Nicholas Kaufman in connection sa kaso kan dating presidente. Sa may relasyon pang bareta nangapudan si Abogado Joel Butoyan, Common Legal Representative kan mga biktima sa drug war sa International Criminal Court na konfirmaron ang kaso ni dating Presidente Rodrigo Duterte bilang paagi para mapugulan ang kawaran nin paninimbagan. Sinabi ni Butoyan na dapat masunod ang Honorable Chamber para ma-reaffirm ang 2 crucial objectives kan ICC. Enot iyoan ma-prosecute asin mapanimbag ang mga most serious crimes na ipigukonsiderar na deeply shock sa conscience kan humanity. Ang ikadua iyon tapuson ng impunity asin magkakapag-contribute sa prevention kang crimes of unimaginable atrocities. Ibinulgar kang kampo kan mga biktimas kan war on drugs sa International Criminal Court o ICC ang padagos na nae-eksperyensyahan na panghaharas kan mga taga-suporta ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sa confirmation of charges hearing kaso banggi, itiglatag ni Attorney Joel Butoyan ang common legal representative kan mga biktima ang presenteng sitwasyon kan mga nabayan na pamilya asin mga nakaligtas sa war on drugs. Sigun kay Butoyan, ang mga matitinding taga-suporta kan dating presidente ang nagisirbing mga mini Dutertes asin Duterte clones. Dagdag pa kan abogado ang mga individual na ini sa Pilipinas na ulakita na ning virus of impunity na nag-ugat sa mga polisiya kan nakaaging administrasyon. Ang manifestasyon na ini parte kan pagkapahayag kan mga representantes kan biktima para ipahiling sa International Tribunal ang mahiwasan na padagos na efekto kan madugong kampanya kontra illegal na droga maski pawara na sa pwesto si Duterte.
Sa ngunyan pigdadangog sa The Hague ang kaso para aramon kung may basihan tanganing isa ngat sa formal na investigasyon ang mga aligasyones laban sa dating pamayo kan Pilipinas. Sa may relasyon manabareta, sinimbag ni Abogado Salvador Panelo ang pahayag kan Common Legal Representative para sa drug war victims na si Attorney Joel Butoyan may kinaaraman sa virus of impunity o kawaranin paninibagan ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sa opening statement sa confirmation of charges hearing kan International Criminal Court, tinawan doon ni Butoyan ng pag-arestara sin detention kay Duterte daiman nagpapundo sa impunity kan Pilipinas. Dakol pa ang takot asin magboses kan sa idang eksperyensya dahil takot na matarget kan biolensya kan Duterte fanatics. Katakod kay ni inapod ni Panelo ang pahayag na virus of lies na pinagtutubadan niyang ipinapalakop kan mga nakaaging taon. Mientras tanto nanindogan si Palace Press Officer Undersecretary Abogada Claire Castro na dining kinaaraman si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa mga garadanan na nangyari sa mga kasong crimes against humanity ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Kasunod ini kan akusasyon ni Attorney Nicholas Kaufman sa Presidente na naghihiro para man-neutralize si Duterte. Tinawan doon ni Castro dain na sana pigtututukan ni Kaufman kung paano niya didepensaran asin ididenay ang mga aligasyon kan panggagadan kundi pati na sa politika paherak asin appealing to the emotions of the Filipino people. Sa iba pang bareta, 18 barko kan China sa nagkapirang parte kan West Philippine Sea o kaya 18 barko kan China nahiling sa nagkapirang parte kan West Philippine Sea poon kan Pebrero 15 sagkod Pebrero 22 kaining taon sigon sa Philippine Navy. Susug kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, Philippine Navy spokesperson for West Philippine Sea, kasabay sa mga namonitor kan sarong semana ang mga barko kan People's Liberation Army Navy o PLAN asin China Coast Guard o CCG. Kasabay digdi ang 4 na PLAN asin 5 CCG sa Baho de Masinloc, 4 na CCG sa Ayungin Shoal, 2 PLAN asin sarong CCG sa Escoda Shoal, asin tigsaro na PLAN asin CCG sa Pag-asa Island. Inakusaran man kan Philippine Coast Guard and China kan Lunes sa pag-jam kan signals kan sa indang radyo mantang nagkukondusir ning maritime patrol ang mga barko kan Pilipinas harane sa Baho de Masinloc. Mientras tanto, sobra sa 2 milyon na ang nakapagrehistron botante sa bilog na Pilipinas para sa 2026 barangay asin sangguni ang kabataan elections kunyan sa datos o kaya segun sa datos kan Commission on Elections kunyan na aldaw Pebrero 23. Segun sa COMELEC, kabilugan na 2,382,364 na botantes ang nakapagrehistro lagpas sa indang target na 1.4 milyones. Pinakadakol na nagparehistrong botante sa Calabarzon sobra sa 424,000, sinundan sa Central Luzon na igwang sobra sa 280,000, asin National Capital Region igwang sobra sa 253,000. Nagpapadagos man ang voters registration sa bilog na nasyon para sa 2026 BSKE elections na pinunan kan Oktubre 20 kan nakaaging taon na sin madurar sa kud Mayo 18 kaining taon. Ultimong detalyes kan bareta nahadit ang Philippine National Police Aviation Security Group o PNP ABSI Group sa nagdadakol na numero kan mga dayuhang hali sa Afrika na nadadakupan ning illegal na droga sa pag-abot sa Pilipinas. Dahil kaini ipigkonsiderar kan ABSI Group na o kay ABSI Group na ibugtak sa red flag ang nagkapirang rota hali sa Afrika. Sigun kay PNP Aviation Security Group spokesperson Police Teniente Colonel Harold Tosino, kadaklan sa mga naarestar na dayuhan iyan hali sa South Africa, partikular sa Johannesburg. Pigasabi na naglaog sa nasyon ang mga dayuhan sa paagikan connecting flights hali sa Hong Kong. Posible na sindikato ang nasa likod kan operasyon dahil pararehong modus operandi ang mga nainot na naarestar kasabay ang sarong German National, sarong South African, asin sarong Pinay. Pigatawan ning backpack o maleta ang mga courier kung sain pigatago ang illegal na droga asin ini na didiscover sa X-ray screening. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa pangenot ni News Director Mardila,
Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol, sa lado teknikal si kumpadreng Nal Baldo, asin sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako pan sa indong naging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Salamat, marhain hapon. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex